How can you maximize your purpose to become your superpower, basically? Nos a lansa e plataforma, eigenlijk un konferensia, ta un leadership conference ku yama Lidera. Den pasado ATIA tabatin un konferensia hopi successful ku yama Women in Leadership. E bia aki nos a disidí dor ku ATIA ta inclusive. Tin tur hende den komunidat di business, nos a disidí ban hasi algu diferente. Osea, e temponan a kambia, ban hasi algu diferente i nos a bin ku e programa Lidera ku ta e lidernan tin ku liderá nan businessnan. I si bo ta un young professional òf entrepreneur, bo ta lider di un business, bo ta un lider ku bo ta. Dus nos a bin ku e konsepto di Lidera pa 27 di ougùstùs i na novèmber nos tin otro evento tambe ku ta nos corporate event. Ki intenshon? E intenshon pa nos ta pa habri hendenan, dus habri e komunidat su wowonan, e business nan wowonan i pa wak ku purpose, dus propósito di un kompania, pa esei bira primordial den un kompania. Dus hopi kompania sa kiko nan ta bende, kon nan ta bende, pero hopi no sa pa kiko nan ta bende. Dus kiko abo ta hasi extra pa atraé bo konsumidó, òf kiko bo ta hasi extra pa retené bo empleadonan. Dus e parti ei nos ta importante, paso nos ta wak ku den merkado laboral falta, den nos opinion, hopi drive, falta, no drive, falta motivashon, e palabra, falta motivashon pa hende traha, paso e generashon mas young ke un propósito, nan ke traha un kompania ku un propósito, di kon traha ku A i no ku B, paso por ta B ta traha hasi kos pa komunidat, dus ban traha no. Esei ta algu hopi importante di millennials i Gen Zers, manera ta bisa. Importante un plataforma asina ta, señor Henriquez? Kon importante? Bon, mi ta kere pa ta importante awor, manera nos mundialmente tin un trend awor ku hende ta kitando for di trabou, yama The Great Resignation. Anto, den nos opinion, esaki tambe yuda pa motivá empleadonan pa keda, pa tambe atraé empleadonan, atraé hendenan pa e kompania ku ta aligned ku e vision, dus e ta over di e vision tambe, ku ta aligned ku bo mes, pa asina bo tambe atraé hendenan ku abo ke. Dus hopi bia e kompania tin un issue ku nan tin nan por atraé empleado, pero si bo splika kiko e kompania ta hasi, pa kiko bo ta hasi tur kos, e why, mi ta kere sigur e kompanianan por atraé empleadonan ku nan mester. E ta un dicho tin un dicho ku ta bisa ku bo no ta laga bo trabou, bo ta laga bo manager. Anto e dicho aki esun ku m'a presentá ta bai un tiki mas leu, ku bo no ta laga un trabou, bo ta laga kultura. Dus e parti ei ta importante pa wak ku den kompanianan hopi bia toch tin un disconnect entre e management ku e hendenan, e trahadónan, pa eseinan bin mas huntu. Anto ora bo align esei ku bo propósito, dus bo why, manera ta bisa, mi ta kere, òf nos ta kere ora ei ku kompanianan por bira hopi mas próspero i kuminsá traha mas plaka i kuminsá get back into business, vooral den temporadanan aki. Desde ami a drenta den ATIA aña pasá, esaki tabata un di mi strategianan ku m'a pitch na mi board e tempu ei ku mi ta haña mester tin mas business mixer, ya, nos tin COVID, etc., pero that's done. Aña pasá nos a hasi un ku tabata un success. Aña aki nos a hasi un tambe, esaki ta nos di 12 aña ku esaki ta hopi mas grandi ku promé i bo ta wak ku toch e manera bo ta bisa tur e diferente sektornan, tur e businessnan ta bin. Ami ta hende mi ta pensa business mester ta fun. Anto esaki ta un manera ku hendenan por network, masha trankil mes, nan ta bin, hopi bia den un networking event i nan e business ta wòrdu hasi, bo ta traha, bo ta kombersá, bo ta connect, bo ta break the ice i despues den siman bo ta sinta ku otro i bo ta sera deals. Dus pa nos importante, esaki ta algu pa stimulá ekonomia tambe.